Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enal onoralla aijja kessú Ruáingga koumor hóbor loiyaré agi, kessú ARSAr hóbor, ar kessú Mog bagir hóbor, ar kessú Bangladecór surkutta daháit ókkol ziín asé, Ruáingga kidnap gorí gorí tiañ foicá gunari lode, iínor, yar baade ar kessú Malaysiar hóbora hóbori asé. Toi incállah añí zeddúr fari eddúr kúlasa gorí gorí buzíbolla kucíc goijjum. Aijja tarík óilde 8 tarík Julai 2025, aijja din óilde mongolbar. Toi bái, enal, foila cúruttu añí Bangladecóttu cúru gorí, baade Arkanor, baade Malaysiar hoiyum. Toi Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé onora hoi faro, fottí din, fottí din, fottí din sur daháit ókkole endilla Ruáingga koumore kidnap gorí gorí manúic ókkol loi zade. Endilla ódode soledde Julair 5 taríkor din endilla háñttu háñsa háñsi daháit ókkol binna 10 bazedde tunor mazé ziyán niki camp Jumafara hoiyóre hoódde asé, e yíanor mazé endilla háñttu háñsa háñsi daháit ókkol giyé uggúa Ruáinggare, mani aguá gorí loi zaibólla ariya. Te loi zaibólla giyé de thaimor mazé endilla zibáre loi zaibólla kucíc goijjíla asé, íbaye uzor donor zoriya ítara góror atarafar mazé ziín niki mani manúic ókkol accíla asé, ítara bekkún dola óiye. Dola óiye de thaimor mazé endilla ziín niki daháit ókkol accíla asé uá, daháit ókkolor torfóttu abbar endilla atada fatada guli ókkol mara cúru goijjé. Guli maranor zoriya ziín niki Ruáingga ókkol neillí de asé, ínor bútore kessú fissá bek diyé. Bek zonor zoriya háñt zon daháit ókkolor mazé só zon dháiye goi. Yar baade ekzonore endilla zolozinta dóri faijjé hoiyóre endilla Ruáingga ókkolor torfóttu hoiyé de motabe zana giyé. Ede zibá niki ekzonore dóijje de asé, ítar nam óilde Muhammod Suhail, buijjó né ziya? Toi ítare dóri baade, Suhail hoódde ítar boyos 20 bosór, bafor nam óilde Jahangir Alom. Buijjó né? 20 bosóijja fuain ókkol íine ki goródde onora só. Buijjó né yá? Toi yar baade, ítare dóri baade Bangladecór hókumotor hañsé gosái diyé, ziín niki Ruáingga ókkol táke de asé Bangladecót. Toi hókumotor gosái di baade hókumotor torfóttun uggúa endilla daháit ókkolore dóribolla bóliyoré operation solaiyé hoódde endilla zana giyé, ziyán niki Teknafor Zadi Mura né ki mura hoódde asé yá, ínor atarafar mazé. Toi ítara ziín operation solaiyé de asé, operation solaiyóre tuai, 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 tuai zaite zaite, ede ziín niki daháit ókkole manúic ókkolore aguá gorí loi zaiyóre raké de ítarar adda ókkol asé uá, endilla adda ókkolor dháke dháke zehón foóñsce daháit ókkolor torfóttu Bangladecór ziín niki hókumotor ofisar ókkol ítara ede mani operation solaibolla giyé de asé murar bútore, ítarar gar uzu guli maijjé bóli hoór. Toi hókumotor torfóttun ítara nize basibólla bóli uitarare guli maijjé ódode. Toi zene bók duní fartir dormiyanor mazé hókumotor adde sur daháit ókkolor dormiyanor mazé guli maramari soille. Toi ahérittu daháit ókkol ziín niki asé de asé, ítara dháiye goi. Toi dhái baade ítarar ziyán niki adda thíkana asé de asé, yíanor mazé hókumotor ziín ofisar ókkol giyé de asé uá, ítara foóñsce. Foóñsi baade endilla kessú hátiyar ókkol, sai saman ókkol faiyé hoódde zana giyé, ziínor mazé uggúa raifol faiyé, G3, yar baade addúa fistol faiyé, ziín niki áte bana de hattuc mattuc hoóde íin eriya, buijjó né yá? Yar baade aró tinnúa oinno oinno átor hátiyar ókkol, yar baade ar 3100 hañsá hañsí gulir gula, yar baade raifol, yar baade aró 14 hañsá hañsí fistol, endilla aró dhoilla bodhoilla ki ki ókkol endilla mani nicá gaza dhoilla bodhoilla endilla bout kessú faiyé hoódde endilla zana giyé. Háire zene bók, daháit ókkol ziín niki asé de asé, ítarare dóribolla bóliyoré Bangladecór hókumotor torfóttu endilla operation ókkol solar hoódde endilla zana giyé, hás goríyoré. Te Ruáingga koume zodi endilla sóiyi sóiyi zano hoódde no hoódde óile hókumotore ínor babote information zanaibolla yó hoódde dehá zar Ruáingga ókkolor torfóttu. Yar baade ar kessú Ruáingga ókkolor torfóttun hotá hoódde dehá zar, ziín niki Bangladecór hókumotor ziín niki ofisar ókkole duty zimmadari adai gorédde asé, ínor bútore kessú, bekkún no, kessú endilla sur daháit ókkol gunda ókkolottu endilla thaime thaime tiañ foicá háiyoré ítarare eri di raikké. Yíanor zoriya gunda daháit ókkol ziín niki asé de asé, ítarar zir bari zargói din bodin, din bodin ítara mone zeén zeén mone hoó en en gorí gunda Ruáingga ókkolore dóri loi zai marfit goríyoré dhoilla bodhoilla gorí tiañ foicá usul gorér. Yar baade kessúre zolozinta adá forainna foóñsai dile ar kessúre mora lac foóñsai de endilla uddú asé. Ar zetará niki tiañ foicá di no faredde asé, ítarar hálot ki gorédde onora hoi faro. Buijjó né? Te háir Allaye Ruáingga koumore hefazot gorók. Toi nizor decót baade oinno duniyar honó decór mazé cánti nai, onoráttu yián buza foribó. Toi nizor dec faite mone hoódde óile keén gora foribó de ín onorá bekkúne hoi faro. Zibá niki Rohingya koumor hókolla mehénot gorédde asé, Arkan Rohingya Salvation Armyr member ókkol ziín niki asé de asé hoón Arkanor mazé. Te ehónor thaimor mazé Bangladecót óite Bormát óile beci hoilé beci zor ókkol der. Yíanor zoriya ziín niki Rohingya koumolla izi bizi jongolor mazé mehénnot kucíc gorédde báiyain ókkol asé de asé. Ítara beca beci ocántir mazé asé, kiyólla hoódde hoilé ítara hoóibar ítara honó bilding bainiyóre dhoilla borilla goríyóre eçe honó zindigi no guzarer. Ítara endilla baicár dhoilla, añárar eçe gura fuainde sóhadda kéla de gura gura gósor dhoilla, endilla dhoilla borilla goríyóre honó boitta zolor mazé ítara endilla gorí zindigi guzaredde. Te endilla thaimor mazé ehón zor ókkol don zire ín báñgi zargói, yar baade ítarattú lora sora goitté muckil ói giyói, hána fina ana aza goitté, yar baade aza goitté de ziín rasta ókkol asé de asé, íino beci, mani ki nohó, nuksan ói giyói. Te étalla buli aré háir ítara zeén ók, ítara nize duk faileyó, tokolif faileyó, Rohingya koumolla ziín niki mehénnot gorédde asé, ítara honó hálotor mazé íinoré ítara stop no goríbo, bondó no goríbo, mumkin ítara kucíc gorát tákibo. Te ei mani asán zubanor mazé hoitó sailé taralla dua goríbolla buli óre dorhás gorí. Te hás gorí añára nize honó ARSA loiyóre honó kisimor taaluk nái. Yar baade yó añára gura hale dóra nizor decór mazé fonná tonná fori dhoóñr óiyi, toi nizor bout fuañijja fuain ókkol, Rohingya koumor azadilla buli óre decót táki baade honó decór mazé no zaiyóre endilla mehénnot gorédde endilla manúic ókkol asé. Te mazé mazé hotábattára hoilé endilla maincóttu hóbora hoóri fa za, endilla ín onoráre hoói diyéri óbizoniya. Ar kessú social mediat luwat faide ín hoói de asé. Ar kessú decór bútottu nizor fuañijja tuañijja ókkole hoóde asé, ín onoráre hoói dibo. Yar baade ar dhíkattu Mog bagi ókkolor zulum ziín niki asé de asé, Rohingya koumor uore din bodin barát asé de, Arkanor mazé homat nái. Endilla yar ageyó Mongdu, Busidongor mazé tinnán, sairgán, fañssán mosítore Mog bagi ókkolor endilla ofis, mani IS or adda banaiyé de asé, ziínor mazé Rohingya koume nomás foittó. Endilla Busidongor ziyán niki Ulafi hoiyóre fara asé de asé, fara yíanor endilla ekkán mosítore Mog bagi ókkolor ofis banaiyé hoódde yar bútore endilla zana giyé. Toi, sirif yían ekkán noó, endilla aró hokkán zaga, mosít modrasar mazé Mog bagi ókkole endilla IS or adda banaiyé, ziínor mazé niki Mog bagi ókkolor honó membar ókkol zodi noya golédde hoilé íinor mazé loiza. Yar baade Mog bagi ókkole nica, gaza, ze to kisimor IS ókkol asé, gaza hána, nica hána, age fecak goré, mani saf fosara goríyóre, endilla goríyóre, mani ki nohó, beizzot gorí félar Rohingya koumor mosítore. Yar baade endilla aró zaga zaga mazé Rohingya koumor, mani goru, sóol, dhoilla borilla dahati gorí gorí Mog bagi adde Moge loizargói hoódde Rohingya koumottú endilla zana giyé. Yar baade yar bútore ziyán niki Mongdu thon asé de asé, Mongdu thonor atara homá ziín niki Rohingya koume bosóti gorédde asé. E bosóti gorédde Rohingya ókkolore endilla Mongdu thonor mazé no zaibólla buli óre mana goijjé hoódde zana giyé. Yáni Rohingya koume zodi íinor atara, Mongdur atara homá zeriya thonor. Toi Mongdu za foredde hoilé Mog bagi ókkolottú endilla ejazot loiyóre za foribó. Te Mog bagi ókkolottú ejazot lowa foredde hoilé eçe añí falana zaga zeren hoiyóre honó ejazot madde hoilé no der. Mani thiañ hámari thiañ ári, buijjó niya? Thiañ ze di farer, te zai farer, thiañ di no farer de hoilé zai no farer. Nizor farar bútore, nizor cér uwa mazé de só onora yá. Buijjó na, lora sora goitté Mog bagi ókkole hondilla Rohingya koumore muckil gorí félai diyan. Mongduttú oinno zaga zar hotá bad do, buijjó niya? E Mongdur mazé asé de, Mongdur thonor dháke sirif bazar sazar goríbolla za foredde hoilé uddúa Mog bagittú ejazot lowa foribó, ejazot loi baicót thiañ diyóre lowa foribó endilla ari. Yar baade Bangladecor Rohingya refugee kemor kessú murubbi ókkolor torfóttu kessú refugee kemor bosóti gorédde Rohingyar hañsé dorhás goijjé de dahá zar. Yáni ehónor thaimor mazé Bangladecor mazé óite Bormat beci zor ókkol der, hususan Bangladecor mazé beca beci Rohingyar ziín niki fuain suain asé de asé guri guri maa bafe eri di raikké hoór, endilla kessú Rohingyar fuain zor donor zoriya fanir mazé dhufi mori giyé goi de asé. Yar baade ar kessú fanir mazé foriyóre fani hái thul ói giyé goi, lekin tarar nosib bála, háyat lamba de hísabe basi táikke de endilla asé. Etolla buli óre hár uggúa Rohingya ziín niki Bangladecor mazé fuziyan asé gura gara, toi ítarare sóolibolla buli óre hoór, buzí faijjó né ziya? Toi háir, yián Bangladecor hóbor eriya. Ar kessú Malaysiar hóbor asé bái, enol hóbor ehón hoitó sailé lamba ói zaibói, onora no fúniba fán lai. Eddur mazé céc gorí dir, endilla ar uggúa video mazé loiyóre aiccúm. Assalamu alaikum.